agasot aging ga inem agasot tingin matuan ti presyo ti bagas iti probinsya. Kada 25 kilograms wenno may sa asako manipud bulan iti Enero aging ga itagdama a bulan ita atawen. Manipud 700 pesos kada sako a bagas ti sinandomeng, hasmin, lapas ken RC 160 idi Disyembre idi napan atawen. Magatang itan ti 1,300 pesos. Ti double diamond nagpresyo ti 1,100 pesos idi, magatang itan ti 1,500 pesos. Kuna ti agtagilako, panagaapit wenno harvest season ti bermans, rason analaka ti presyo ti bagas iti arinonos a bulan ti tawen. Ko ma'am, ti umo na ma'am ko awan ti supply meat to yen. Abara ti rice and basit. Kasi may isang rason na ma'am ko. Adat ti simrak nga nagkatang ti nangina. Kumusta mo ti supply ti bagas yo? Basit ma'am. Basit ti supply. Kasi di dati nga lala nga 200 bags, 50 bags kasi dati may tatatan. Iso nga nangina. May kadwa dati price ti gasolina tata nangina. Nakapektar. Yes ma'am. Iso ti number, iso ti talaga nga nakapektar aja gasolina. Kasi da yung pinag-deliver da. Yes ma'am. Kagiddan ti panagpangato ti presyo ti petrolyo, iti obserbasyon ni Rolly, imadumet ti naggatang ti bagas. Sipot imina, kumusta mo ti bentay? Imma to ma'am. Imma to so na. Ano yan? Kasi hindi lalo di agkot ti gasolina ma'am kasi lag panic buying da. Imma to talaga. So namnamaan ti customer nga gumato? Ti Yes ma'am, ngumato pa data. Expectarat ka talaga nga bumagsak kami. Kaso ngam di agninang nga gasolinan. Sumursurot kami nga ngumangato. Sumurot na nga mado ti gumata? Yes ma'am. Ad-adda apilyan lata ni Tatay Francis ti double diamond rice, maidasig ti sabali a local rice numan pa'y nangingina daytoy. Di nga rin ma'am, siguro, gapo dato iti panagpangatong mga dati presyo ti krudo kada gasolina. Sumurot. Well, sumurot. Ang double diamond sir ka pricey compared ti dagto mga bagas. Iso gamin dahil nga talaga ti nakairwaman mi ma'am. Naglalo da gidya, naglalo da gidya akumi. Nairwam dati naluk ng iso nga dati latada sa double diamond ti kagatangan mi. Iti biyang iti Office of the Provincial Agriculture nang runa a nakapektar iti agdama anangato a presyo ti bagas, tinangina a presyo ti irik iti bulan ti Nobyembre ken Desyembre idi napan atawen. Starting November nagpangato iti farm gate price ti ti pagay, di pa nagkatong na ti pagay. November, December nagbalin nga 20 to 23 ti per kilo ti ti pagay. Hindi newly harvested palay, kumpara in September nga 15 below per kilogram. So nga, I think dati pa nagpangato na starting January, iso dagiti din naghatang di tinangina, mga pagay nga tinanginan. May sapay siguro, dati kwan, di hauling cost na mo siguro, so nga may adpay mo na dadayan, ma'am. How about the petrolyo sir? Nakapektar ka di dito? Ano na ma'am, tinakapiktar data, di lang hauling cost. Inpeteng to opisina nga umdas ti supply ti bagas para iti probinsya. Kabayatan na babaen iti direktiba ni President Bongbong Marcos nga otorisadon dagiti LGUs nga aglako ti 20 pesos kada kilo ti bagas, iti sidong ti 20 bigas program, panggep ti opisina nga iuswat daytoy iti mamindwa kada bulan. Starting April, announcement to twice a month kami to nga ag schedule. Ti panaglako sir. When, ma'am. Plano mi pa lang, ma'am. Tapno, tikas na adado iti makuha tayo. Makuha tayong tumet, Makater. maserbian tayo. Maserbian. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.